Hello friends, hope kuri ase sob manu bi bhal ase koina. Previous video ke ami khan case file kurise koi kena apni khan opor te charity video bi ekta banaise. Ami khan la brother Max Mojon pra, Max Naga Mojon pra. To etu piche te moi bi aro ekta banaise. To eneka ase ki etia yate court te case dina thaka laga to ami khan likha likhi laga olop galti howa pra ekbar karne withdraw kurina ase. Ena koise ami khan la advocate pra. So etu tu continue ami khan ena jai sabo, maybe reject bi hobo pare, nahobo pare, hoile bi ekta etu pra apni khan bi learn kuribole karne aro especially moikhan la youths khan ki kam hoile bi aro ki tu corruption hoile bi dikhise koile tu mon aram nathakibole karne aro ami khan awaz uthai thakibole karne apni khan opor te etu koi dia ase. To yate previous video ke charity video bana la te eneka ase, moi naam bi purai dibo, amount tu apni khan ke nakobo. Kile koile tu bishi komti ahi kena ase. Hoile bi kiman jon pra pare, para khan pra charity dia la ase. To yate first te N Lampha koina ase, etu piche te Among Chamar ase, etu piche te Lolo, Atan, aro N Taibang, aro Anang Konyak, etu piche te Talia Kum Ao ase. Apni khan ke moi la pronounce kura thik bi nahobo pare, hoile bi moi likhi na dina ase, apni khan sabi. Etu piche te Sukhi Yims koina ase. To yate tahan atjon pra hi enaka charity dina ase. To taikhan bi para tak tahan la willing dia ase. Aro bishi manu enaka aro corruption fight kuribo koina enaka uthi jaise koile to enaka hi hoi jai. Sob manu pra corruption ke against kuribo, against kuribo koina to koi hoile bi ketia manu pra kun pra hoile bi step uthai na jabo. Etu ke to ami khan kinka line te modot kuribo, ami khan etu na pucha laga thake. To eneka ase, etia Max sir Mojon bi bishi dukh paise. Kile koile to hoi, moikhan physically, mentality, moikhan sob dukh paise. Aro etu opor te etia poisa khan laga hoile bi kot kot pra dhar loina hoile bi moikhan ena dukh pai na ase. To previous video ke koa nisna etu charity video to moikhan delete kuri dibo olabo. Moi 5 days karne dia laga ase, hoile bi time bi thaka nai moi video banabole, aro iman etu khan kiba kura nai. Etu pra moi etia tak to delete kura nai, hoile bi etu video nathala age te moi delete kuri dibo. To sabo, case to ami khan paribo pare na bi nai, hoile bi reject bi hobo pare, hoile ki bi hobo pare, hoile bi para tak to court laga judgment na, tahan reject kurile bi upai nai, hoile bi para tak to fight kuribo koina etia bi process te jai ase koina apni khan opor te etu janai dia ase. So moi la just short message ase apni khan opor te. To kiman jon pra modot kurina aise, prayer ke hoile bi, physically hoile bi, nahoile bi donation, charity, chotu motu charity dina hoile bi kiman jon pra modot dise, bishi khushi paise. To ami khan next episode te, next video te to ami khan ki ki hoise etu la moi apni khan opor te detail bhal pra koi dibo, aru kina kina case to jai ase apni khan opor te etu koi dibo. So till then sob manu bhal thakibi, aru kiman jon modot dise, bishi khushi paise. Aru next video ke ami khan discuss kuribo. So thank you all, take care.